Kok iyo den padia lo bini den ko, ndak den iriangan, sia bini den lai. Urang padusi ciek tu dulu tu. Kok kini banyak parangai induak-induak ko, Pak, banyak ganti nan lain. Jan takuik Bapak lai. Iyo kan? Ha, mangko ibu-ibu jan banyak parangai. Bab itu, padusi ko lah 10 bandiang ciek jo laki-laki kini. 10 padusi, ciek laki-laki. Ah, itu bandiangnyo kini. Banyak perawan-perawan yang bekerja sebagai PNS, dosen, tapi umuanyo lah 54, alun dapek laki. 54, 56. Baa kok tahu, Ustaz? Nyo adok-adokan dek urang ka ambo. Dek ambo sadang duda. Ambo ndak amuah. Baa mangko ndak amuah? Jauah lah bedanyo umua.